Tere! Eetris on värsked Tudeng TV-uudised. Minu nimi on Karel. Tere! Mina olen Anni. Täna saates. Kas enne 2013. aastat õpinguid alustanud üliõpilased võivad akadeemilise puhkuse ajal õppida? Balti Filmi ja Meediakooli uues majas on juba käsil põrandaremont. Tallinna Ülikooli avatud nädala avaüritusel uuris Tudeng TV, kuidas saada edukaks. Tudengivarju nädalal käisid kooliõpilased üliõpilaseluga tutvumas. Euroopa Parlament andis välja filmiauhinna Lux. Tallinna Ülikooli üliõpilaskond sai 23-aastaseks. Karikaturniiri neljandal etapil võistled esmakordselt sulgpallis. Ja nüüd kõigest lähemalt. Esmaspäeval leidis aset Tallinna Ülikooli senati istung. Arutelu all oli küsimus, kas enne 2013. aastat immatrikuleeritud üliõpilased võivad akadeemilise puhkuse ajal õppida või siis mitte. Seoses ülikooli seaduse muudatusega on akadeemilisel puhkusel õppimine ja võlgnevuste likvideerimine keelatud 2013. Aastal sisseastunutele. Varem immatrikuleeritud tudengite õppimisvõimaluse akadeemilisel puhkusel otsustab iga ülikool ise. Nii et tõepoolest õppekomisjoni liikmed leidsid, et selline regulatsioon, nagu ta praegusel hetkel oli välja pakutud, kus siis akadeemilisel puhkusel enne 2013 sisseastunud üliõpilased võiksid sooritada õpinguid, ei ole nii-öelda proportsionaalselt väga hästi lahendatud, selles mõttes, et kulutused, mis selleks tehakse, ja üliõpilaste hulk, kes sellest võiksid kasu saada, ei ole omavahel väga hästi seoses. Tartu Ülikool ja Maaülikool sätestavad, et varem sisseastunutel on lubatud akadeemilise puhkuse ajal õppida. Kui me vaatame ülikooli eesmärke laiemalt, siis ülikooli eesmärke kindlasti ka kõikid üliõpilaste eesmärgiks on see, et nad oma õpingutes lõpuni jõuaksid. Lisaks räägib reiskasnul kasuks see, et väike osa neist üliõpilastest, kes lähevad vabatahtlikult akadeemilisele puhkusele, on ka tublid, ent neil on näiteks rahalised raskused. Teine põhjus on see, et üliõpilaskond ise soovib seda. Senat arutas seda ja otsustas siis toetada teatud tingimustel ka nende üliõpilaste akadeemise puhkuse ajal õppimist, kes on sisse astunud enne 2013-14 õppeaastat. Teatud tingimustel tähendab siis seda, et nii nagu ka senatile ette pandi, tuleb kõigepealt likvideerida oma võlad ja kui võlad on likvideeritud, siis saab registreerida ka uutes ainetesse. Tudengite hämmastuseks võeti üles Balti Filmi ja Meediakooli koridori põrand. Kohe saame teada, miks uus maja juba parandustöid vajab. Juba 3 nädalat järjest piiravad Balti Filmi ja Meediakooli tudengid liikumist esimese korruse remontimistööd. Nagu näha, on juba betoonalus ära valitud ning järjekorras on ootamis siis mosaikplaatide panek. Härra Mägi, öelge palun, mis põhjusel said need tööd nüüd ette võetud? No kõigepealt ma tahan muidugi vabandada kõigi ees, et ilmselt siiski üsna ebamugav on selle maja inimestel hetkeseisuga ja ka esimesel korrusel ei ole võimalik lifti kasutada. Miks seda tehti, see asi läheb juba kaugesse minevikku enne seda, kui maja avati juba aasta tagasi. Läksid minu kui praktiku ja sisearhitekti kui teoreetiku arvamused lahku, kas parkett on päris õige põrandakate. Arutelu käigus jõudsime järjetusele, et kui niikuinii tuleb põrand üles kiskuda, siis oleks nutikam panna ka selline kate, mis siis võimaldaks seda kergesti hooldada. Ja valikutes siis kõige parem olid ikkagi kiviplaadid. Et mis plaat täpsemalt tegemist on? Milline on uue põranda disain? No ma ei tea, kas disainiks saab seda nimetada, aga tegemist on siis jah, kuusnurksete mosaikplaatidega, musta värvi. Kas te oskate öelda, millal need tööd saavad nüüd lõpetatud? Ehitajaga on kokku lepitud, et kõik tööd peavad olema lõpetatud ja objekt koristatud hiljemalt 17. detsembri õhtuks kella 5. 9. detsembril kogunesid tudengid ja nende varjud teadlaste foorumise tarkust koguma. Nõuandeid jagasid Kristjan Port, Liis Lemsalu ja Heidi Purga. Spordibeoloog Kristjan Porti sõnul pole tahtejõud olemas. Parim viis õppiharjumusi kasvatada on väikeste portsjonitega ja regulaarselt.
ja õppiharjumus on näiteks keskenduda, et kui oled otsustanud õppida, siis näiteks selle asjaga tegeleda ja eraldada endale aeg, mille jooksul selgelt siis tegeled sellega ja siis omad ka täiesti kindla kukkuse perioodi. Raadio 2 peatoimetaja Heidi Purga arvab, et on kahesuguseid inimesi. Ühed, kes planeerivad kõik ette ning teised, kes lasevad elul oma soodu minna. Noh, selliseks nagu õigeks edukuseks olla suurem kui esimese variandi puhul. Et ma enda elu planeerimisel ei usu eriti matemaatilistesse valemitesse. Purga usub, et enim mõjutavad inimesed, kes ümbritsevad meid igapäevaselt. Ning iga alateadlik tegu ja valik viib edasi. Edukaks ei saagi saada. Selles mõttes, et seda ei saa väga planeerida. Oleks ebaaus seda nii-öelda planeerida. Seda võib soovida. Ja kui see soov on sisimas olemas või alateadvuses tiksumas, siis iga sinu tegu, mida sa teed või valik, mille kasuks või kahjuks otsustad, viib sind selleni ühel päeval. Enda motiveerimine ei tule alati lihtsalt, kuid Liis Lemsalu on siiski üpris kindlameelne. Peab lihtsalt saama, peab lihtsalt tegema, peab lihtsalt olema usku ja peab olema viitsimist. Tudengi varjudena käisid sel aastal üliõpilas jälgimas nii gümnasistid kui veelgi nooremad huvilised. Noored nägid lähemalt erinevaid erialasid, käisid loengutes ja avastasid tudengielu rõõme. 9. kuni 13. detsembrini toimus TLÜ-s tudengivarju nädal, mille raames oli abiturientidel võimalus tulla tutvuma erinevate erialadega. Meie kooli tuli paar nädalat tagasi üks ajakirjanik ja sellest kõik algas, et ta räägis oma tööst ja tundus päris huvitavaks ja tahaks tulla ja näha, kuidas need ajakirjanikud üldse õpivad siin. Tudengid ja nende varjud jagasid Tudeng TV-ga oma värskeid emotsioone antud üritusest. Eriti head vastukaja tuligi see, et me olime arutelu tunnis või loengus ja kuna me ei ole üldse tudengid, ei ole üldse õppinud või ei tea kedagi, me saime vabalt kaasa rääkida ja kuulata täitsa tundmatuid fakte. Nagu huvitav oli see, et me saime kaasata ennastki sinna tundi. Riigiteaduse tudeng rääkis, miks ta suhtub nii innukalt tudengivarju nädalasse. Tudengid jagasid muljeid oma varjudest. Tegelikult mu seotus tudengivarju nädalaga algas sellega, et ma ise käisin nii 10. 11. kui 12. klassis Tallinna Ülikoolis tudengivarjuks, mis aitas mul ka eriala valikul kaasa väga suuresti. Ma olen väga rahul. Mu varjud on hästi sõbralikud, nad on tunnevad huvi ja mul tundub, et neil ei ole ka igav loengus olnud, et see on oluline, et nad oleks ise huvitatud sellest tegevusest ja kaasamõtlemisest. Nad olid mul kolm varju ja nendega oli äärmiselt huvitav, sest nad olid väga erinevad. Olid vene rahvusest varjud ja samas oli ka näiteks noormees, kes on alles 9. klassis ja ta juba tunneb selle eriala vastu huvi ja seda on väga, väga kihvt näha. Euroopa Parlament jagab igal aastal kultuuriliselt kõige mitmekesisemale filmile Lux filmi auhinna. Sel korral oli Strasbourgis kohal ka Tudeng TV. Nüüd me oleme jõudnud Euroopa Parlamendi hoone juurde ja see on lahedest tutvustamatunud. Euroopa Parlament annab igal aastal välja oma filmi auhinda Lux ning seda juba 7. korda. Filmiprofessionaalidest koosnev žürii valis lõppvooru 3 filmi. Clio Barnardi The Selfish Giant, Valeria Colino Miele ja Felix van Gröningeni The Broken Circle Breakdown, mis ühtlasi oli ka võidufilm. Euroopa Parlamendi president Martin Schulz rääkis oma avakõnes, et Lux filmi auhind aitab edendada Euroopasse kuulumise tunnet. See on auhind, mis ületab keele ja riikide piire. Schulzi sõnul jäävad Europarlamendi aruteludest tihti järgivaid arvud, kuid filmi auhind aitab poliitikutel näha nende numbrite tähendust päriselus. Sie brauchen nicht uns Politiker,
um ihre Filme zu machen, aber wir brauchen sie, um besser zu verstehen, für wen wir unsere Gesetze machen. Võitja jaoks on kõige tähtsam, et ta filmi nähakse nii paljudes eri riikides. Filmide levitamine on Euroopa kino peamine kitsaskoht. Lux filmiauhind üritab aidata filmidel riigipiire ületada. As a filmmaker, you want your film to be shown. That's what it's about. The whole organization of the Lux Prize takes a lot of effort in doing so. They translate the movie in all the languages, so also the, you know, the territories or the countries where the movie isn't sold, it will be shown there. So that's fantastic. Euroopas on palju riike, rahvaid ja keeli. Mina küll ei kujuta ette paremat võimalust ühise keele leidmiseks kui filmikeel. Tallinna Ülikooli üliõpilaskonnal oli eelmisel nädalal tähtis päev. Tudengite esindus sai 23-aastaseks. Tähtpäeva auks korraldati gaalaõhtu. Tallinna Ülikooli Astra Maja teadlaste foorum täitus neljapäeva õhtul pidulistega, kes tulid tähistama üliõpilaskonna 23. sünnipäeva. Uurisime muljeid sünnipäeva õhtust. Jah, et just alustasime. Rahvast tuleb aina juurde ja juurde ja šampus loodab ojadena, et tundub, et läheb hästi. Kogub tuure, võib öelda, et algus tundus, et selline kesine, aga on juba tuttavad näad kohal. Jah, läheb hästi, et teistest ülikoolidest on väga palju esindajad. Vahepeal oli selline tunne, et teiste ülikoolide külalisi on rohkem kui meie enda tudengeid, aga paistab, et varsti olukord muutub. Pausi ajal püüdsime kinni üliõpilaskonna esinaise Enelin Baasi, kes rääkis meile, mida tähendab üliõpilaskond. Väikse tähend üliõpilaskond kujutab endas siis kõiki Tallinna ülikooli tudengid. Kõik ülikooli tudengid kuuluvad üliõpilaskonda, aga üliõpilaskond suure tähega kujutab siis endas meie organisatsiooni, kus on siis all kõik kursusvanemad, tuutorid, üliõpilasnõukogud, klubid, International Club, kultuuriklubi, spordiklubi, personaal, volikogu ja nii edasi. Et organisatsioon on meil täiesti suur ja inimesi on täiesti palju. Mida aga soovida 23-aastasele üliõpilaskonnale edaspidiseks? Tulevikuks, võtaks tulevikuks laiemalt, et julgeid samme, head koostööd teiste organisatsioonidega ja hästi palju suhtlemist tudengitega, olla avatud ja küsida tagasisidet. Olla nende lähedal. Ikka sellist meeskonna vaimu ja koostööd, et ikka ühiselt saab kõige paremaid tulemusi. Mina soovin inspiratsiooni. Ma arvan, et see on kõige olulisem sellise organisatsiooni jaoks. Kui esinemised vaadatud ja maitsev tort söödud, kestis sünnipäevapidu veel varaste hommikutundideni. Tudeng TV soovib omalt poolt üliõpilaskonnale tegusat uut aastat. Tallinn Ülikooli karikaturniiri neljas etapp oli ajaloolise tähendusega. Esimest korda võeti mõõtus sulkpallis. Eelmisel nädalal hõiusid Selluloosi spordiklubi karikaturniiri neljanda etapi raames Tallinna Ülikooli tudengid, õppejõud ning vilistlased, et esmakordselt välja selgitada ülikooli parim mees ja nais sulkpallur. Osalejaid oli 40 ringis. Et kindlasti me ootasime tegelikult rohkem osalejaid, aga vähem oli sellepärast, et esiteks on nagu semestri lõpp, et hästi paljudel olid eksamajad ja päevane aeg tööl on paljud. Võistlus kestis 3 päeva ning peale alagrupi kohtumisi toimusid viimasel päeval finaalid, kus võidu viisid koju 2 kõige paremat. Just tulin võitma. Ootasin võidu. Mina ütleme, et lootsin küll võita, aga tänu oma vigastusele hetkel arvasin, et see ei tule nii lihtsalt, aga tuli suht lihtsalt. Karikaturniiri etapid jätkuvad uuel aastal veebruaris, mil kätsab proovid juba biljardis. Tänaseks uudistega kõik. Aitäh vaatamast. Kohtumiseni. Kohtumiseni.